Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Sa marshé forin ? Bin, marshé forin, la Plaine des Palmistes. La Plaine des Palmistes, nou sa rod zépis pou Madame Mimosa fé kui tang o fé d'boi. Hein. Bin, in ti brèd osi, non ? Ouais, in ti brèd. Nou va rogardé si néna in ti brèd. Hein, Madame Mimosa sa fé kui tang ? Bin. Hein. Bon, nou va alé voir ali alor. Alon. Ah non, la, i fo la anvoy anou fé marshé forin dabor, hein. Alon, alon, vit fé. Marshé forin laba. Nou lé mal garé, alon vit fé. Alon vit alor. Sa Marcelino sa ? Marcelino i vien vann zafèr marshé forin. Lé la, koman sa va, mésyé Marcelino ? Lé la, bin, la, mi sort fé la fèt yèr soir, moin, madam. Ah. La, mi ariv la, sé la. Ah bon ? Ouais, la bien pasé. Lakordéonis. Lakordéonis. Sé in moun lavé in bar a soi, sa. Sinon, la santé. Bin, li shant an live, avèk lorkès Les Compagnons. Ah. Mi di ali, sinon la santé, li di amoin, li shant an live. La santé lé bon. Eh, la santé lé bon. La santé, sa va. Oui, la santé, sa va. Sa s'améliore. Ah, bin, sé bien. Eh bin, kontan mi voi azot konmsa la. Bin, nou osi, nou la pas la in ti kou vit fé pou pran dé, troi zépis. Oui. Sa fé kui tang. Madame Mimosa, sa fé in ti kari tang. Ah, bin, zot i fé bonpé repa mintnan, mi voi ali toultan i fé repa. Bin, sé pou sa, i a pou... Bin, zour invit amoin, invit pa moin, fé briani, invit pa moin. Lé bon. Proshèn foi, nou invit aou. Ah, bin, lé bien. Lé bon, la. Bon, nou sa fé in ti marshé. Sa ashté la. La pran zinzanm. É piman. Alon rod piman. Dakor. Mi abitié, moin. Galèt maniok. A shak foi mi vien la Plaine des Palmistes, hein, ébin, mi vien voir mésyé la, mi vien. I rès konbien ? La kantité ou vé. La kantité mi vé. La kantité ou vé. Bin, parske lot foi la, i rès pa bonpé, i rès dé. Ah oui, ou lavé la fin. Ou lavé la fin, gingn dé. Ébin, kosa gato maniok la, néna an plis ke lézot, li ? Sa rosèt granmèr, a lansièn. Ah, rosèt granmèr, alor. Ah, rosèt out granmèr. Oui, mon granmèr. Hein. Avan lé mor, di sa dan mon koin zorèy, di pa pèrsone. Hein, bin, lé bon. Ah. Hein, mé oua, kan i vien tèr la, la, pa pou ashté, hein. Rienk avèk lodèr, out vant lé plin. La, moin, sink. Sink ? Lé pa tro. Lé kui, non ? Sé prèsk fini. Dakor. Isi, néna brèd de shoushou, brèd sitrouy, na koi ? Ah, brèd sitrouy, ouais, la fé lé rar, sa, non ? Bin, lavé, mé i falé pran dan lé ran anba. Mé a défo, nou manz brèd de shoushou, hein. Bin oui. Sa fé la mon gou. Bin, pa grav. Alé, hein. Dé paké. Sa brèd sitrouy, sa ? Brèd shoushou. Brèd shoushou. Brèd shoushou. Hein, i paré brèd shoushou, la, si i manz, i gingn pa la gout. Sé vré ? Gingn, hein ? Gingn pa la gout. Koman i gingn pa la gout ? Parske... Sou la gout, li va gingné. Si ou manz souvan. Hein. Si ou manz souvan, ou gingn la gout. Si ou manz in foi konmsa, tazantan, i gingn pa ? I gingn pa. I gingn pa, alor ? Manz pa souvan. Ah non, mé in foi tazantan. Lé zoli, lé fré. Hein, la, ou koné kosa sa manz, hein ? Sa manz tang avèk brèd shoushou. Bin, pa le pli mové. Hein, i manz sa ? Ah, bin, i manz bien sa. Hein. Ah oui. Lé bon, la. Mèrsi bien. Ah, de rien. Mèrsi. Ébin, nou voila a la foré de Bébour, ousa nou sava rod ousa i lé Madam Mimosa pou gingn fé le sivé tang ou le kari tang ? Bin, mi koné pa. Non, kari tang. Kari tang ? Mi pans sé kari tang. Bin, lé bon alor, OK, la nou fine arivé alor. Bin, ékout, nou rovir in kou la kaméra lot koté laba, omoin konmsa, nou voi in ti pé koman i lé foré Bébour. Lé bon ? OK. Nou parl pa bonpé zordi, nou sa dirèkteman la, sa fé la kuizine la. Lé bon ? Alé, nou sava, hein ? Alon, alon, alon. Mèm dan la foré Bébour, koméla, néna lanboutéyaz. Ou la vi sa ? Kantité loto. Bon, mintnan, fo nou sa rodé ousa i lé lo kiosk banane, i véy dopi gran matin la, hein ? Eh, sé amoin la amenn sa se matin. Ah, ou amenn sa ? Bin. Dan karo d'boi, ou amenn balié, ou balié. Oui, bin, poukoi ? Oui, mé si la, mi koné poukoi, mi koné poukoi ou amenn, mi koné moin poukoi ou amenn sa. La farine lavé la. Ah, parske demoun la, i paré ke kan demoun i vien pikniké la, pèrsone i ramas pa zot salté, néna i sali partou, donk, gèt la, ou lé oblizé amenn in bout balié pou nétoiyé. Bin, déza, se matin, nou té oblizé zèt, koman koi, in sashé la poubèl té zis la dsou la. Lé pa bien. Alor ke néna troi poubèl anlèr laba. Lé pa normal, in ? Ah, ouais, oui, non, lé pa normal ditou. Bin, fo pas in mésaz. Mé mi di azot, fo pa non pli zot lé koshon. Zot salté, néna troi poubèl zis anlèr la. Mèt dan la poubèl. Lé pa konpliké. Zot i amenn zot manzé, mé kan zot i amenn zot manzé la, salté, néna troi poubèl anlèr la. Mèt dedan, souplé. Ah, mèrsi. Voilà, mésaz pasé. Fo nétoiyé. In ? Fo nétoiyé, kan zot la fini itilizé lé lié, konmsa i rès prop pou lo proshin i vien. Mé lo balé, i rès kan mèm bien. Ou la so balé la ? Oui, lo balé. Pou lo proshin moun i ariv, bin, li va nétoiyé. Li va nétoiyé. T'as mèt sa son kaz la. Madam Rosie, lé antrinn kri brèd. Sa pou midi, sa ? Jean-Claude la di konmsa, si li la gingn la gout, koman li fé ? Ah, bin, on sort ali. On sort ali. Li va on sort ali parske, ou koné koi ? Sé li mèm la parti pran lo paké brèd. Voilà. La di, mèm si li gingn la gout, li manz. Sé rien. Ah, fé lé dé paké alor. Fé lé dé, in. É sa pa Dani, sa ? Ah ouais. Sa pa Dani, lo péshér d'kabo la, sa ? Sa tiré gèp, sa tiré. Ah, on diré sé li mèm. Kosa ou la pou fé la, Dani ? Ou la pou ash tomat ? Ouais. In ? Ou la pou prépar zépis pou koi, kari tang ? Exact. Ah, dakor. La, zordi ou koz pa tro la. Ah, mi koné poukoi. Non, pa lésans. Ah, va mèt lésans dan loto. Loto i pèt pa san lésans. La poin diesel. Madam Mimosa, kosa ou sa fé kui zordi, kari tang ? Zordi kari tang. Zordi kari tang ? Oui. O fé d'boi, la foré d'Bébour. Ah, mi pa fé d'fé, in. Mi amenn mon fé. Ah, ou la amenn out fé, fé pa o fé d'boi ? Ah, non. Ah bon ? Bin, nou té kroi té o fé d'boi, non ? Non, parske apré, la tro lo boukan, mé... Ah, dakor. Donk, ou la amenn out fé, boutèy lo gaz. Oui, é la, boutèy gaz, la. Nou fé lé déza. É ou lé ékipé, ou marsh avèk boutèy lo gaz ? Oui. Mon fé. Fo mèt sa isi, oui. É lo tang, lo tang lé déza la. Ma fini asé dedan. I voi pa bien, non ? Ah, i voi pa bien, in pé noir, in. Normal, nou sou in kiosk, in. Donk, voilà, lo tang la fini bouyir. Fini asé. Épi ashé par bout. Dakor, bin nou atann. Atann, atann zépis. Atann zépis ? Dakor. Konbien i kout sa ? 80 euros. Tout aparèy. Super Wow, ou pé ashté. Lé shèr. In pé la pub pou zot, in. Lé shèr, mé sof ke, kosa i fé avèk sa ? Ladan, é bin, lé bien, par égzanp, pou sa pikniké la. Pou sa pikniké, ou mèt out lay, out zinzanm, tout zépis dedan. Ouais, é sa i sort, sa ? Sa, sé in kouto. Ouais. Ouais, i sort. Li na troi lam. Ouais, ou mèt dedan. La, lé sinp, in, ou mèt dedan, ou mèt tout zépis dedan. Ou mèt lo kouvèrk. É apré, konmsi konmsa, la pèsh, ou fé pèt motèr pou bato la, in. La, ou ral dési. É la, kan ou ral dési, li kol konmsa. Voilà. Mé lé astisié, sa. Ba oui, an plis, sé pratik, fé spor an mèm tan. Ouais, mé spor, la pa tro de... Parske la, non, mé non. Mé ou koné koi ? Kan ou néna zépis dedan, é bin, i paré pa ou, mé lé trè dir. Donk, a fors de fèr tiré konmsa, bin, Sé in ti kou, nou gard in kou la. É bin oui. Lé mazik, out zafèr, lé gayar, mé sé in afèr rienk pou alé pikniké, sa. Bin, mèm dan la kaz, ou la pa bezoin pran pilon pou pilé, ou vé in trik vit fé, voilà, ou pran, voilà. Lé pratik. Ah, dakor, alor. Ouais. É kosa i fé pa koméla ? Oté, na tout zafèr koméla. A lansièn, fine oublié. Bin. Mé sa, sé in nouvo a lansièn, sa. In ? Sa, sé in nouvo a lansièn. Sé in nouvo a lansièn ? Oui. Sé in nouvo nouvo, sa. Ah, sé in nouvo a lansièn. A lansièn parske i itiliz la min, épi apré nouvo parske li lé in pé design, li na tout son afèr dedan, parèy. A lansièn, té fé pa konmsa. A lansièn, i trap tout, i... Bon, nou va dir in ti mashine a luil de koud. A luil de koud. Voilà, luil de koud. Poukoi ? Bin, dan lo koud, li fé dé zéfor pou ouvèr zafèr, oui. A luil de koud, alor, dakor. Bon, bin, si ou vé, koi, a luil de koud. É i mèt pa luil de koud andan la, kan i fé salad, kan i fé piman, i mèt pa luil ladan. I mèt pa luil andan. Non. Sa i fé. É avèk out fé d'gaz. Oui. Parske, poukoi l'ONF i défann kas d'boi isi dan la foré ? Ah ben, pétèt i défann mèm parske ou voi pa vilin, pou la monté, pa bien, gro kamion d'boi lé bordé, hein. Hein, hein. Sa d'boi pou zot fé plansh èk zalimèt. Alor, avèk zalimèt osi ? Ben, oui, fé zalimèt avèk d'boi la. Ah. Sé sa d'boi, banna i fé zalimèt ansanm. Ah bon, alor. Ben, hein ? Ben, si sa va pran zot boi brilé, ben, sa trap anou tout suit, i anbark anou. Eh, bann demoun té laba, di konmsa, ou vé pa alim de fé, fé d'boi, parske sinon, i anlèv makiyaz apré. Ah non, ma pa makiyaz. Ah. Néna zis in ti pé rouz a lèv, poin makiyaz. Bon, alor. Mèt pa. Lé natirèl. Mé bon, bon, donk, ou vien la rivièr la-o, la, ou alim de fé. Mé laba, sé bon boi. Hein, boi létshi. Oui, laba, sé d'boi i boukan pa. Isi, d'boi i boukan. Ouais. Hein, dakor. Donk la, gaz i marsh bien, hein. Oui. La, ou sa mèt out marmit si d'fé. Oui. É apré, ou sa fé bann zépis. Ah, ou sa fé bouyi ali. Sa fini. Fine fé bouyi, alor. Fine fé bouyi, fini asé, fine fé bouyi tout. Ah, dakor, alor. Ben la, ou lès ali revenir in ti pé, alor. Oui, fé frit ali in pé. Mé bon, apré, nou revien, alor. Dakor. Oui. Voilà. É bien sir, konm zot i koné, Madam Mimosa la, ah, de luil la, sa son afèr. Lo tan pa tro gra, sé in pé mèg mèg. Lé pa tro gra, lo tan, donk ou mèt in bon ti pé d'luil. Voilà. É la, kosa ou sa fé ? Alé tout suit, ou fé revnir ? Fé revnir in ti pé. Ah. Apré, nou fé mèt zépis. Apré, nou mèt lo vin, lo rom, lo vin, lo rom, tout dedan. Dakor. É piman, hein. Lo vin, lo rom, fo pa sivé, moin, hein. Fo pa sivé. Non, sé kari. Ladan, sa sé zépis pou tang. Ladan, nou néna déza lay, piman, zinzanm, zoignon, de sèl, hein. Sa sé pou lo kari tang. Isi, néna zoignon, fine ashé, tomat. Apépré konbien tang néna la ? Ben, lo tin. Lo tin, tin. Avèk koi sa ? Kat zépis. Fèy kat zépis. Ouais. Dakor. Apépré konbien tang ? Ben la, konm lo tang lé pti, mi di osi. Ma la mèt sis ti dedan. Ouais. Nou kont apépré néna in kinzèn de tang. Oui. Apépré. Oui. Ouais, kinzèn de tang. 15 lé fèb. 15 lé fèb ? Mésyé Patrice, poukoi ou di 15 lé fèb ? Ah ben, parske... Parske aou tousèl, i manz konbien, ou ? Aou tousèl, i manz moin konbien tang ? Ali manz dé sa tousèl. Une fois par an, donk fo mi manz, hein. Hein ? Mi manz une fois par an, fo mi manz. Une fois par an, ou manz lo kari tang ? Ah ben. Ouais, mé tang pa parèy bishik sa, i mont pa rienk in foi par an, sa. Ah si, i mont pa une fois par an, sa. Non, i mont la rivièr. Ah ben, non, mé lo tang la, de tout fason, lo tang la, otomatikman, sé une fois par an. Donk, a se moman-la, ou manz une fois. Ou manz une fois mèm ? Ah ben, kan ou manz, ou manz bien. Ben, ou koné koi ? Frékant anou in pé pli souvan, ou va oir si ou manz pa sis foi par an. Voilà, ben, zistoman, mi èmré bien k'i invit amoin a shak foi. Ah, ben, anou, i invit pa, nou. Anou, la port lé ouvèr, i fo i vien. Isi, isi, shé moin, i invit pa, i débark, i ariv. Kan i ariv, ou lé sèrvi. Mi koné pa a kèl moman i manz. Tou lé zour, ou ariv, i fé manzé. Ou ariv, ou di, mon gars, bon, vé manz tang, ben, mi trap dé tang, mi fé bien tout suit. La vi, Madam Mimosa, konmsa, i sifi ou la... Ou vé in kari langous, pa de problèm, trap in kari langous, ou fé, i donn aou tout suit. Voilà. Ben. Ben, i fé plézir. Par kont, fo in bon piman a koté, hein. Ah oui, parske aou la, i paré k'in bokal piman la pat. Oui, lé sir, sa. Ah, sa i déranz pa moin, sa, hein. Mèm pa. Mèm pa ? Sé vré ? In zourné ? Gèt la, gèt la, gèt la, gèt piman la pat la. Oté, ah, piman la pat. Amèn pou li, moin la. Ah, ou la amèn sa èksprè pou li ? Ben. Non, mé a shak foi, moin koné, a shak foi li pans aou, li di, a shak foi li koné ou i èm piman la pat. La di konmsa, li sa bril out la boush avan ou désann la. Li gingn pa. Non, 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 li gingn pa. Li gingn pa. La boush fine brilé na lontan. Alé, brilé na lontan, sa. Ah, ok. Mé tanzantan, i fo pa manz tro piman la pat, fo rafréshi in ti pé osi. Piman vèr. Piman vèr, lé bon. Fo rafréshi. Mé pa tizane, hein, la, oui. Piman vèr pou rafréshi, koman piman la pat. Piman vèr i rafréshi ? Ah oui. Ah. Ah oui, oui. Ah, é piman sèk, fo évité. Ah, piman sèk, la ? Sa pa bon, sa. Sa pa bon, sa. Ah oui. Sé bon, rienk avèk mang. Ah, avèk mang solman. Mang de sèl. Sé pou sa ou gingn pa léshofman, ou manz bonpé piman vèr. Ah oui. Ah, dakor. Lé préférab manz plis piman vèr ke piman sèk, piman la pat. Ah, dakor. Kan ou pran piman la pat la, ben, a se moman-la, ou manz piman vèr in ti pé tanzantan. Konmsa, i rafréshi. Dakor. Ben, lé bon, ben, nou va pran sa konm konsèy. Piman vèr lé méyèr ke piman sèk. Ah oui, pou rafréshi. Ah oui. Hein ? Ke piman la pat. Piman sèk la, i fo banir sa. Ouais. Piman sèk, i manz avèk de, i pil avèk de sèl é avèk mang. Ouais. Sa sé in foi kan la sézon lé la. La sézon mang. Ok, alor. Vréman, mèt lo tin. Parfim in ti pé. La, pandan otan la pou frit la, ou mèt in pé de tin, fèy kat zépis. Ravinsara. Ravinsara. Tonton Philippe, lot foi, la di sa ravinsara, non ? Ravinsara. Ou koné pa ? Non. Ou koné pa sa, ravinsara ? Non. Donn amoin in ti pé zirof, in. La, sa fé koi, in sivé, in kari ? Kari. Kari, mèt zirof osi, alor ? Oui. Sa tang, in. Sa tang. Ouais. Ou lé oblizé mèt in ti pé zirof. Donk, mèt in bon ti pé, ouais, mèt in bon ti pé. Vréman, in bon gou, in. Fo lé krazé. Kosa ou fé la, in ? In ? Kosa ou fé la avèk in poubèl ? Bin, konm mésyé Patrice la, la di, in, kan ou vien pikniké la, bin, fo pa zèt la salté partou, i fo amenn nout sak poubèl. In ? Nou mèt tout sak nou néna, sak nou sèrv pi, nou mèt dan nout poubèl. É nout poubèl apré, bin, si la poubèl lé tro plin, ébin, nou amar é nou mèt dan nout loto é nou amenn nout kaz. Lé bon, alor. Voilà, konmsa, partou i rès prop. Lé bon. Okip out poubèl, mi sava madam Mimosa. Lé bon. Mèt in ti pé de limièr. Ah ouais, la, sé koi ? La limièr. Ah, fo mèt in ti pé de limièr. Mèt la, é zoignon. Zoignon. É la, son lodèr lé kui, sa la fine tiré la, oubien pa ankor la ? Bin, ma fine fé bouyir, ma fé bouyir fèy kat zépis, lo tin é fèy konbava. Ah, ou mèt tout sa dedan kan ou fé bouyir ? Oui. Kan mi fé bouyir, mi mèt sa tout dedan. Mé la, sé, bin, konm sa, in ti pé lo rom. Ah, konm dabitid, ou bouyi avèk in ti pé lo rom, ouais. Voilà, in ti pé lo rom dedan pou bien. Pou anlèv son lodèr lé kri. Voilà. Sé bon, alor. La ou sa razout lo rom. Oui. Bin, ou va mèt lo rom dan in boutèy whisky. Oui. Hein. De lo blan, sa, de lo blan. De lo blan. Hein. I di, fo pa fé la pub pou lo rom. É la, ou pran lo rom, ou va mèt dan in boutèy whisky. Ouais. La, ou déglas, lé bien, sa déglasé, bon fransé. In bon ti kou d'rom, la. Ah oui. Lodèr lo rom lé sou déza. La. La, la. I san lo rom ladan, la ? Ah oui. Ah, la, la, mèt lo rom, la, i pik lo né. Oté ! Ah. I manz tang, oubien lo tang i boi lo rom ? Eh, mi di madam Mimosa, fo pa mèt lo boutèy lo rom parske a la télé, fo pa mèt in pé lo rom konmsa, hein. Ah, moin pa ti di. La trap lo rom, la vid dan in boutèy whisky. Lé pa myé. Sa sé bien madam Mimosa, sa. Ah, bin, tronp lènmi. Bin, tronp lènmi. Alé oir, sé lènmi mèm. Lènmi tronp lènmi. Ah, bin. La, i mèt lo tomat dedan, alor. Voilà. Bin, bon. Donk, sé in kari, alor ? Oui, sé in kari, mé moin, mi mèt in pé tout dedan, parske sa, sé in kari san lo kui. Ah. Mèt lo vin, lo rom, tout. In instan, ah, ou mèt lo rom, lo vin osi, alor, in ti pé de vin osi, alor. In instan, mèt lo vin. Ah. Lès bien pran marmit tout sa. Ouais. Fo mèt in pé de vin dedan. Ouais. Banna a koté, i di la soul tang la. Tang in sous, hein. Bin, i fo li sou pou manz ali. In afèr konmsa, fo manz ali. Fo pa, moin, néna lo kri, néna in afèr. Fo li bien épisé. Sé pou sa ke néna moun i manz, hein. Ba ou, bin. Donk, fo néna bonpé zépis dedan. Bonpé zépis, voilà. Mé sa ti manz pa tang, kosa i manz ? Bin, moin, mi sa manz in roti pork parske moin, mi manz pa tang, hein. Oui. Moin, mi té shas avan, mé mi la zamé manz tang, hein. É apré, i paré ke néna brèd, Brèd, kosa sa ? Brèd shoushou. Brèd shoushou. Eh, koman bann domoun dan lé o i di pa brèd shoushou, i di brèd shou. Pa brèd shou. Oui, dan lé o, oui, brèd shou. Bin, brèd shou. Mé apré, alé, eh, film pa tro loin, parske apré, i voi boutèy konmsa a koté, apré nou gingn problèm dan télé tou lé zour, nou, la, in. Fo pa montré la boison. Mèm si i boi, pa grav, mé pa tro montré. Voilà, pa tro montré. Banna lé kouyon, gard anou la, la. Néna lé grin, lé grin. Néna lé grin osi. Apré, néna lé grin. Apré, néna in rougay brinzèl, madam Mimosa, sa fé in instan. Ah, mé sa, rienk pou sa, i manz pa tang. Avèk in salad konkonm pou manz avèk lo tang. Bin, la pans aou, la di avèk in piman la pat pou manzé avèk lo tang. É madam Mimosa, ou koné kosa la fé ankor, parske la di, ou koné, kan li fé kui manzé, li fé kui pa ke in kari, li fé kui plizièr, li. La fé ankor in marmit zanbrokal oté. Ah bon ? Toto. Ah, gard in kou, lé paré. Eh, gard, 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 gard. Ah la la. Eh, maman. Eh, mé sa, sé koi, rézin sèk, kat tu la ? Voim. Voim. Oui. Eh, ou la vi sa koman lé zoli ? Ah oui. Koman ou vé nou mégri ? Hein ? Gingn pa mégri isi. Ah, toultan pou kri, lo vant i grosi, la. Toultan, lo vant i grosi, tousa, i fé rézim, 2 semèn, lo vant i bès, i a 2 semèn apré, fini ariv parèy. Ay, ay, ay. Bin. Ah, bin la, par kont, sa bien manzé, non, hein ? Sa bien manzé, la. Ah, bin, alé, bon, nou atann kui, la. La, nou atann kui, la. Ok. Nou ral lodèr touzour, i san bon. Eh, bon. Ouais. Sa fé mé zorèy. Mé zorèy kréol, té la. Domann ali konbien d'tan i fo manz tang. Omoin 10 an pou manz tang. 10 an. Ah ouais, zorèy kréol, ou ? In kréol. Ah. Néna 10 an pou manz tang ? Bah oui. Akoz, té trouv pa tang, koi ? Non, té abit la métropol. Ah, bin, néna érison, bon, pou manz érison laba, non ? Érison, i manz pa, té. I manz pa érison ? Ah non, mé parèy, érison, tang, la mèm shoz. Mé tro zépine isi. Tro zépine ? Ah, eh, bann zorèy laba, la, i di sa dé galèt. Parske, ouais, bann érison, i travèrs la rout la, la, i devien an galèt. Ah oui. I devien an galèt, apré, sur la rout, dan bor shomin, i trouv in bonpé galèt. Bin. Ah, kan i kraz dési, i pas dési, la. Bah oui, i apèl sa dé galèt sur la rout. Bin, i manz pa tang vréman, bin. Ah non, non, pa vréman. Eh bin, érison, lé bon, sa, non ? Ah, érison, non. Akoz, lo gou lé pa parèy ? Ah, parèy. Ah, sé mèm famiy. Ah, pa mèm famiy, sa. Hein, kan ou manz pa in tat, ou manz poul, lé parèy. Ah non, i sanz. Ou manz érison, lé parèy. Ah non, érison, i manz pa, té. Érison, i manz pa ? Mé poukoi ? Parske li la poin la ké, li lé parèy lo tang. Poukoi i manz pa érison ? Poukoi i manz tang ? Parske li èm pa sa, li èm pa sa. Bann i èm pa sa. Li èm pa. Noré di apèl ali tang. Bah oui. Si té apèl ali tang, isi, tout domoun té manz ali. Si té apèl érison, té bézé. Bin, isi, si ou apèl sa érison, domoun i manz pa sa, gard, sa, ti vé pa. Lé tro gro, tro gro. Hein, ou koné poukoi isi i apèl sa tang ? Parske sé in ti zoizo. In zoizo ? Non, bin, tang, pa in zoizo. Ou koné poukoi i apèl sa tang ? Ou koné pa ? Non, mi koné pa. Bin, amoin non pli. Ah. Ah la la. On va taper de l'eau dedans, hein. Après, ça reste les petits. Apré sa, mèt in ti pé de vin. Oui, de vin, poukoi mèt, mé la, la mèt lo rom. Donk sé in sivé ou in kari ? In kari. In kari avèk in ti pé de vin dedan. Oui. Ah. Parske tang la lé pa sou, na problèm. Ah. Bin, manz pa tang, sa pou sa. Ah bon ? Bin. Roti koshon. Roti koshon, la di, la di pa roti pa. Par kont, madam Mimosa, i zoué pa avèk de luil, li, hein ? Ma di aou, madam la, i zoué pa avèk de luil. Hein, gard sa la. Ouais, hein, ouais. De luil, i fo de luil, fé k'in bon, in roti konmsa. Ah, mèt in pé de luil, dakor, pou fé frir lo viann. Mé tout lo tour la, sa té pa konmsa, sa ? Sa té in bèl morso de gras konmsa, pou la fonn. Non, bin, an tan normal mèm, nou koné ou i èm de luil. Non, mé la, sé, talèr la, ma antann lo morso de gras ke té la pasé. Sé madam. Parske normalman, sa fonn alor. Voilà, normalman, mi èm la viann roti avèk in bon morso de gras. Mé la, rès rienk la po. Oh la la, rès la po, bon, manz la po avèk la viann. Sé pa la po é lé zo, hein, ou koné, hein. Po é viann. Bien zoli roti. Bien zoli. Bon, alé, amoin, sa mon ropa talèr, sa, hein. Sa pou sa. Oui. Néna bonpé i manz pa tang ? Non, néna bonpé i manz pa la po. Manz pa la po. Ah, bin, erèzman. Hein ? La di la po mèt su koté. Lé bon. Hein ? Sé bon la po la, mèm sa. Nou mèt in ti bout zoignon dedan, biensir. Sé brèd, hein. Mèt lo kouto dan lo... Ah, vi, lo monté anba, ba, vi ti ban. Si bon, 6 éro. Bin, mé sa, banna i vann ti ban dan bor la rout, 6 éro. Oui, ma ti mi sann ankor, mi sa ashté. Hein. Non, bin, kan ou va désann, nora pi, parske banna sora fine ranzé. Bin, fine ranzé. Ah, bin, ou lot ti ban, ou non ? Mé non, mèm, ma la amenn. Hein. Ah, é banna, ti ban lé pratik, sa ? Bin, é, nou, kan i konmsa, Madagascar, banna, laba, la, nou, banna, i pran bann ti ban isi, dési, nou di, pétèt, azot solman, néna ti ban, mé isi, tout le moun néna ti ban. Bin oui. Amoin, le mien la, sé Julien lavé fé sa pou moin. Ouais. Sa, mi té asiz dan shomin. Amoin avèk Guylaine a koté, asiz dan shomin. É Julien la fé dé. Pran mon kuiyèr, mi mèt konmsa, fé rousi le brèd. Soi asiz dan shomin ziska 10 èr le soir. Sa rajout in pé dolo ? Oui, parske lé in pé dir, in. Ou pa di sa talèr, ou koman di ? Ou di koman ou la di sa, ou ? Ti kit son momon. Ti kit son momon la, li dir. É ti kit son momon, li dir. A di, li lé pti, mé li lé dir. Pti, mé li lé dir. Mé fo bien rajout in ti pé dolo, lé bon. In ? Bin, té, mé, promié foi, fo ke ti kit son momon konmsa, li dir. Ah, rajout in ti pé dolo, apré sa fini, sa i sra bon. Ah bon, apré i sra bon, la, in ? Ah oui. Ah, la, sa lé maniak. Ah, li parèy, in, mé son linz, li aranz ali, li. La, ou rajout le vin, in ? Oui. Bin, nou la toujour pa konpri si sé in sivé ou in kari, in ? Sé in kari, ou di amoin ? Sé in kari. Sé in kari avèk de vin. Oui. Nou va konprann pétèt talèr, in, mé la, nou konpran pa ankor. In instan, kan ou gout ali, ou va trouvé. In instan, kan nou va gouté, nou va konprann. Oui. Mé li lé pa rouz, rouz osi, in ? Non, sé kari, na safran dedan, na tout. Voilà. Ou mèt pa safran. In. Ouais, sinon ou té mèt pa safran. Bin. In ? Mé le vin, sé poukoi alor, pou in ti gou ? Oui. Ah. Tir in pé, donk, konm sé in kari in pé délika, in kari, anfin, ma lang sa, in pé lalkol. Lalkol lé bon pou li, la fine mèt le rom, la fine mèt de vin. Voilà. La, li lé sou, la. La koi manz ali la. Ah. Sou la, boir in ti rom in koté, in ti vin in koté, i fé, ah oui, sa va ansanm. Ah, bin oui. Voilà. Sa bien konm i a dan nou sa. La, ou anlèv sheni dedan ? Bin, tir sheni dedan. Tir sheni dedan ? Bin, apré sheni ladan. Apré sheni ? Non, nou la bien nétoiyé, la apré sheni. La, i lav, i lav, alé. I lav in ti pé konmsa. Apré, ou rogard in kou, ti Kanal Austral, apré, ou va voir, ou va voir. Ah, ouais, si i trouv sheni dedan, sé Kanal Austral, in ? Ay, ay, ay. Sa Patrice, sa, sa Patrice. Eh, ah, ni. Sheni i vol. Alor, le kari lé fini, ou mèt in ti pé zoignon vèr, pèrsi, tout dedan. Pèrsi, zoignon vèr. Sa kouy ? Le soul marmit fine krouté. La fine krouté tout ? Bin. Dakor. Alé, la ou la mèt le marmit o fé. Pi mèt le lay, le zoignon, zinzanm dedan. Lay, zoignon, zinzanm. Oui. Sa pou le brèd, sa, in ? Oui, pou brèd. Dé ti piman kabri dedan. Dé ti piman kabri dedan. Pou le gou, in ? Oui. In ? Atann, va oir si pa donn boir mèm pa sa pou marmay isi. Mèt o brèd. É la, ou sa rajout o brèd. Brèd shoushou, la Plaine des Palmistes. Dans la forêt des bois. La di amoin, itiliz la mashine épi apré, fé in pé zinzanm dedan. Mi pran in morso, mi mèt dedan. Mi pran lespès de kuiyèr la, mi mèt dedan. In ? Lé pratik sa. Ouais, in espès kuiyèr, i apèl sa. Parske sé pa in kuiyèr, sé in ti kouto, mé voilà. Le trik lé mazik, in. É apré la, sa démar mon bato pou gingn alé trap in kari poison parske, ouais, parske lé parèy, in, konm a shak foi mi démar mon bato, mi fé konmsa. Té, sa i marsh pa. Ou la pa le mèt. Sa mi di. Voilà, la lé bon, hein ? Lé bon, sa va ? Alé. Oui, bien, bien. Non, alor, lavé, voilà. Ou ariv la koinsé, la. Alor, la koinsé. Sekouy ali, sekouy ali. Sekouy ali, sekouy ali. Ah, bin la reparti. Eh, lé gayar, zafèr, hein. Té, zordi ma trouv in afèr, ou pé pa savoir. Eh, la tirèt. Ah oui, lé intrigé, intrigé, zordi, fo pa konprann konmsa. Ouais, EDF, konm la, la. Li pé alé fé kui ali in afèr. Hein, zèf si li vé, parske ma trouv kouran. Apré, eh, apré, li di sa. J'ai mal au muscle. Ajoute un petit peu de sel. Oui. Bouké ingénieur, quoi. Apré sa, i gingn parinaz, i gingn poursantaj. In brinzèl si fé d'gaz ? Té, oui. Té, i bril la min, sa, non ? Sa ti manz pa, ti pé manz. Eh, ou koné koi ? Hein. Madame Mimosa la, ou fé plézir, ou la. Hein. Mé sa, li fé pa. Gard sa. Li rant dedan, gard la, gard la, gard la, li rant dedan. La pa ashté dé, troi, la, sé èl, la di sa, zis pou Jean-Claude. Gard sa. Hein. Gayar, hein ? Lé bon, hein ? Eh, pa bezoin alim in fé d'boi, fé in rougay brinzèl. Mèm si lo gaz konmsa dan la foré, ou gingn fé in rougay brinzèl. Voilà, nou va lès ali griyé. Lé bon, ok. Épi, pou nou voir koman li fé. Voilà. Sa, i sapil in ti pé piman, in ti pé d'sèl, é zoignon dedan. Zoignon, in ti pé vinèg. Vinèg. Anfin, nou sipoz, i fé konmsa mèm. Ouais, pou li pran lo blan la, a lintérièr de sa la, li mont lo doi la, hein. É apré, avèk sa, li ékraz, é son rougay brinzèl lé fé. Bin oui. Voilà. Lé bon. Bon, la, atann. Ou fé in sèl brinzèl ? Oui. Parske ou fé sa zis pou Jean-Claude. Bin. Pa pou nou. Non. De tout fason, ou gingn in ti pé Jean-Claude. Jean-Claude va pans aou. Oui, va partazé. Non. Dakor. Mi fé pa, sa fé dé brinzèl, lo kantité kari nana. Sa sera du gaspillage. Oh oui. La ou anlèv tout la po, la fini griyé dési. Oui. É apré, ou sa mélanz avèk koi ? Sèl. Sèl, lé zoignon, lay, é bin, é zinzanm. Zinzanm dan rougay brinzèl ? Oui, ou sa mèt, ou va osi mèt. Ah bon ? Toultan kan zot i manz la kaz, na zinzanm dedan ? Oui. Ah bon ? Moin, zamé mèt. Kisa sa ? Ki moulin ? La, ou fé tout dan lo ti moulin. Oui. Sé sir, Mireille, la. Oh oui, sé sir. Eh, Loïc, gard sa, tu vois. Donk, ti moulin la, lé vréman pratik, hein, parske ou pé mèm mèt lo brinzèl dedan. Sé pou sa mi marsh avèk sa partou. Ou marsh avèk sa partou. Gingn pa donn amoin sa kan nou sava talèr ? Bin, sé bien. Non, mi donn pa aou, ma prèt aou. Prèt amoin ? Oui. Hein. Eh, lé gayar, sa. Nou va mèt sa dési konmsa, é apré ou ral dési, lo rougay brinzèl lé fini. An dé kou d'min, lo rougay brinzèl la fini. Gard sa. Hein ? Sa sé Tupperware sa, non ? Wow. Tupperware. Voilà. Hein, é ou la trouv sa dan Réunion, bann Tupperware, bann la i fé la, la ? Non, ma parti La Réunion. Ou parti La Réunion ? Bin, é ou la trouv sa laba ? Oui, bin. Hein ? Nout voizine i travay dedan, sé normal. Hein, dakor, alor. An tou ka, laba, banna na bon zafèr, hein ? Bon, la parèy. Parèy, hein ? Vinèg. In ti pé vinèg. La, i fé tout dedan, la, mèm pi bezoin mèt dan lo bol, hein, voilà. Tir solman lo kouto. In ti pé vinèg. Ansuit. An dé, troi mouvman, out rougay la fini. In ti pé d'luil. É la, ou va donn dé kou d'mouliné ? Non. Ah non, la kuiyèr, alor. La tourn. Voilà, la ou tourn avèk in ti fourshèt. Nou va mèt sèl, piman. Nou va mèt in pé d'sèl talèr la. Fo gout in ti pé, non ? Donk, pétèt fodra gouté pou voir si néna in pé d'sèl. Donk ladan, néna de sèl, piman, zinzanm, É vinèg. Vinèg é in ti pé d'luil. É par kont, zoignon. Zoignon ? Zoignon osi. Mé zoignon avèk dedan, zoignon, fine moud. Lété dedan, bin, la fine mixé, alor. Ah, bin, na tout. Avèk tout dedan. Voilà. Gout in kou, pou moin. Ah, moin, mi gout pa. Donn amoin gout alor. Sèl, hein ? Si apré sa, apré, piman, moin. Mi koné pa si lo dèrnié la, mèt de sèl. Lé sho ! Apré sèl. Non, lé bon. Avèk lo ri i pas. Na in bon gou piman, hein. Avèk lo ri i pas. Non, de sèl, on diré i mank in ti pinsé, in ti trik mèm. Alé. Ti trik mèm de sèl. Rajout in ti pé alor. Voilà. An fin de kont, ou lès ali andan, ouais, li sèrv aou konm in bol, mèt dedan. Kan ou sa pikniké, si ou lé shé ou, bin, ou mèt dan in bol. Ah bon ? Mé la ou sèrv ali, ou mèt dedan, bin, li na son boushon, ou mèt dési, bin, li boush. Sé fini. Voilà. La, ou la fé la pub pou Tupperware, la. Ah bin, i sèrv tout, hein. Ah, mé lo zafèr lé bon. Oui. Kan lo zafèr lé bon, lé bon, hein. Oui. Ah oui, bin, dan la, ou pa bezoin, déza, kan ou lé de mézon, hein, ou pa bezoin sèrv Moulinex, ou pa bezoin sèrv rien. Ou sèrv sa mèm. Moin, mi sèrv sa mèm, hein. Hein, ou sèrv dan télé, pa bezoin fé la mark, i fo pa dir bonpé la mark é tout sa, hein. Ouais. Ah, i di Moulinex. Moulinex, Tupperware, mi sèrv pi rien, mi sèrv sa, moin, mi sèrv pi pilon, mi sèrv pi rien, moin. Hein. Voilà. Oui, mé si nou rès dan nout tradisionèl, lo pilon lé méyèr. Non, mon pilon lé la. Voilà. Parske té, kan mèm, in bon kari avèk in, mi sé pa moin, lay, zoignon, zinzanm, é in ti rougay mang, sa va vit ladan, hein ? Oui, rougay mang, sa va vit ladan. Ah. Mé si nou rès dan lo tradisionèl la, fo pa pèrd kan mèm. Bah oui. Fo nou gard nout pilon. Oui, mé vré, lo pratik lé bien, non, mé bon, hein ? Jenn, moin, mi vièyi, mi pé fé sa, moin. Oui, lé vré. Ah bon. Kan ma vièyi, ma pran. Hein, tout nout, hein, gard sa, tout nout tradision, i par, i donn in kou d'pié dedan. Sa va an fimé. Voilà. In bon kou d'pié dan nout tradision, in bon zafèr konmsa, la. Non, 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 non. Parske mi boir pa kafé, mé mon mézon, moin na in moulin ki moud kafé. Kafé lontan. Ah bon, donk ou lé touzour tradisionèl, alor ? Voilà. Ah. Non, non, non. Lé bon. Voilà, non. Donk lo tradisionèl pilon, fo touzour néna la kaz. Voilà, moin na in moulin, mon kaz laba, i gri kafé dan kastrol, dan poilon. Hein ? É apré, i mèt dedan, i moud. Ankor moulin lontan, hein, i moud avèk la min konmsa. Eh, mé ou na lo moulin. Mé mi boir pa lo kafé. Ou boir pa kafé, mé moin osi, moin, poukoi boir kafé de kaz ? Mé mi boir pa, mi pé pa daou. Bin, ou la fé, sé in moulin tradisionèl, alor. Mé mi ramas. Ah, ou ramas, fé zoli dan vitrine. Bin. Hein, é i apèl sa tradisionèl, sa. Voilà. Gard sa. Lé vèr avèk piman. Non, i manz avèk salad konkonm toultan. Bin, na moun i èm bien salad konkonm manzé kari tang. Ouais. Bin. Ouais, ouais. Pou sa i èm tang. Oui, pou sa i manz tang. Ouais. Sé in tash, sa, sé zasièt la, hein ? É ou manz tout sa piman la ? Sé in ti pé mèm, sa. Sé in ti pé mèm ? Bin oui. Parske dabitid, ou manz plis ke sa. Bin, bien sir. Oté. Sa, sé pa malad ? Sa, sé rien, sa. La di piman lé bon pou la santé. Mé oui, mé la di piman vèr, pa piman rouz. Ah, non, tout. Sa, sé piman rouz, sa. Non, la di piman lé bon pou la santé, di aoté. Hein, é na lontan ou manz piman konmsa ? É ou sava partou, partou, ou antann pa banna di piman lé bon pou la santé ? Oui, piman vèr, la pa di piman rouz, piman sèk osi pa bon. Tout kalité. Hein, dopi konbien zané ou manz piman ? Oh, i fé lontan. Hein, la di kan ou manz piman konmsa la, hein, out lèstoma la fine bien, bien dir osi. É apré, ou la poin lilsèr lèstoma. Bin, pétèt. Ou la poin lilsèr lèstoma, rien, ou ? Non, non, moin la poin sa. Hein, donk, dopi dé zané, dé zané, ou manz piman konmsa, alor ? Dé 14, 15 an, mi manz piman konmsa. Dopi ou na 14, 15 an ? Ah oui. Ah bon, alor ? Ah oui. Eh, bann marmay konm la, i manz pa piman, i èm pa sa, tout sa la. Banna lé toultan malad. La di mi manz piman, mé mon kamarad a koté osi la. Hein ? Ah, vi sa ? La di aou, sak i manz pa piman lé malad. Donk, sak i manz pa piman lé malad. É ou pa malad, ou ? Ah non, pa malad. Donk, sak i vé dir k'i fo manz in pé piman, hein. Fo manz piman. Donk, fo di bann jenn marmay i èm pa piman, la, fo manz in pé piman. Eh, banna i boir solman lalkol, lézot manz in pé piman, lé méyèr. Voilà, ouais. Eh, piman, sé pa san modérasion, sa, non. Ah, lalkol, sa, ou manz kan ou vé. Ou si moin la poin piman, mi manz pa sa, moin la. Hein. Ti mikrob. Ah bon, piman ti mikrob ? Ah, bin, sé ti mikrob. Bin, la di lalkol ti mikrob, kèl piman ti mikrob ? Non, non. Non, la di piman lé bon pou la santé. Moin la touzour antandi sa, alor, mi koné pa, hein. Bin, lé bon, alor. Eh bin, bon apéti. Bin, bon apéti. Kosa ? Tang. Oui, lo tang, koné ke lé bon. Eh, mé sa, pou li manzé. Tang manz pa domoun. Ah non. Mé pourtan, li na lé dan, hein. Ah, mé erèzman. Oui, hein. Bon, son dan tout, tout. Hein ? Koman i fé la ? Bah oui. Hein ? Tèt tang, manz. Bah oui. Manz tout alor. Manz tout bon. Alé. Ah, bah, désid de fé laba. Eh, tradision sa, kan i manz sa, i manz fèy banane, non ? Ah, rien. Hein. Tèt koshon, ou manz ? Tèt koshon, non, mé pa. Radèn, radèn. Alé, alé, alé. Daniel ki lé, sa sé Daniel. Akoz ou manz dori san kari ou ? Non, kari i ariv la. Kari i ariv ? Oui. Hein, é ou manz touzour lo ri konmsa ? Tiens, sa sé lé sa. Gout in ti pé, gard. Ah bon, la. Sé bien kui. É, kosa ou manzé ? Mi koné pa. Néna, sé koi sa ? Roti pork. Roti pork. Roti pork ? Ou manz pa tang don ? Non. Akoz ou manz pa tang ? Parske mi èm pa. Ou la poin la kiltir tang ? Non. Hein. Ou èmré manzé in zour ? Ou èmré gouté in zour ? Non. Akoz sa ? Parske mi èm pa, ou trouv lé vilin. Lo tang lé vilin ? Hein. Mé dan marmit, lé zoli, non ? Ah, ben non, ben limaz i rès dan mon tèt. Limaz i rès dan tèt ? Ah bon, ben anlèv limaz dan tèt. Hein. In zour, ou pans ke kan ou sera in ti pé pli azé, ou va manzé ? Non. Ou manzra pa ? Hein, hein, in pé d'moun la di konmsa la, hein, rès konmsa, shanz pa. Parske omoin, nora plis pou lézot. Kosa ou di azot, ou ? Lé bon, lès pou zot alor. Bah oui, lès pou zot. Hein. Ah, ou manz pork alor ? Lé bon la. Non, mi vé pa. Ou vé pa brèd osi ? Non. Té, kosa bann shien marmay koméla, i manz pa tang, i manz pa brèd. Non, ben, mi... É piman, piman ou manz ? Li manz pa tang, li. Li manz piman. Li vé rougay, li vé rougay brinzèl, li la. Li di amoin, salad konkonm la pa piman. Salad konkonm la pa piman ? Oté, tout sa piman banna la mèt dedan la poin asé ? Li di amoin pa for. Lé pa for ? Hein. Bon, alor, atann, sa rod rougay brinzèl pou ou la, hein. Lé bon. Ah, ou préfèr koi, ou la kuis oubien lo kot oubien la tèt ? Ou fé tout mèm. Tout manz ? Non, tout mèm. Hein. La sos, ou vé in pé la sos ? Yes. Lé bon ? Lé bon ? Hein. Lé bien kui ? Lé bien kui. Hein. La mimoza, lé bien fé kui sa, alor. Ah ben. Hein. Zénéralman, mi manz pa tang. Anfin, pa zénéralman, mi la zamé manz tang dan ma vi. La, mi sa gout in ti kou kari tang, hein. Ma pa manzé, moin, ma zamé manzé. Hein ? Santé. Spésial, sa, moin, hein ? Ah, mé sa lé bon, sa. Ben, sa lé bon, sa. Lé bon. Alor ? Mé lé bon, san plis. Lès pou zot, nora plis pou zot. Hein, nora plis pou zot. Eh, mi arodonn azot. Momon, plito. Roti pork, roti brinzèl, brèd, avèk in pé piman la pat la, la, konmsa, ma manzé la, la, konmsa, poulé, pomdetèr par isi. Sa lé méyèr. Voilà, lé méyèr. Hein ? Bon apéti tout le monde. Bon apéti. Mèrsi. Sa lé bon, sa. Bouga, tu parles, sa ? Parske déza, lo tan néna piman dedan, avèk piman la pat dési. Ah, piman la pat lé bon. Sé pou manz konmsa la, piman la pat ? Piman la pat. Ouh là là. Hein ? Dan zot dan. Manz. Alor, mésyé Patrice, lo kari tang lé bon ? Piman la pat lé bon, mé lo kari tang. Ah, excellent. Excellent. Ah, oui. Sa, sé mon plézir, sa. Omoin, manz in foi par an. Une fois par an, na demoun i manz plizièr foi. Na plizièr foi, demoun i manz plizièr foi dan lané. Sa té gingn ashté, sa té gingn fé kui. Ou gingn pa ashté in kari tang, mé ou gingn ashté in térin ? Non, mé gingn ashté in tang. Ah. Mé solman, lo problèm, mé gingn pa ashté in térin. Non, sé lo kontrèr. Talèr la, ou la di konmsa, ou vé in térin. Oui. Hein ? Mé, amoin, Bonjour. Bon. Mi vé tout. Lé for ? Le kari tang, le térin, tout an mèm tan. Ou vé tout. Voilà. Donk, ou va kontant aou de manz in bon kari tang in foi par an. Voilà. Ok. Alor, le kari tang ke ou la fé, hein ? Lé bon ? Ou lé satisfé de kari ? Mi koné pa, mé sé pa déza ou sé bon, mé moin mi trouv lé bon. Ah, ou lé bon. Mé tout le moun i di lé bon, i doi èt bon. Koman ou trouv ti kari tang la ? Ah, ou mèm, sat i vé pa rogard par isi la. Ah, moin mèm, mi pran dedan, moin. Hein ? Ah, on diré le kari lé bon, parske li vé pa kozé. Lé bon ? Super. Ouais. Délicieux comme d'habitude. Ah. Bon, amoin, mi vé le ti rom blan, moin. Akoz ou lèsh out doi konmsa ? Kari tang la lé bon konmsa ? Normal. Ah. Ou san in lapin. Hein ? In lapin. Santé. Santé, alé, in kuis. Oui, vo myé. Santé. Idriss, lé bon ? Super. Excellent. Rien à dire. 5 an li manz piman konmsa. Idriss, kosa ou vé dir la ? Li néna in inkroiyab talan. Ah oui, ma zamé vi in boug i manz piman konmsa. Donk li lé pa dan télé, alor. Non, ben oui. In inkroiyab talan. L'homme qui mange le plus de piment au monde. Ouais, ma zamé trouvé. Gard sa. Gard piman la, la, gard koman li fine arivé. Li sort tousèl, hein. La, li sort pa la, soi si, pou gard piman la, soi li fini pa. Gard le dézièm, le dézièm. La dé. Imazine. Néna ankor le salad konkonm la, hein. Ou la oublié. É le rougay brinzèl lot koté. Justement. Ouais. Ah ben, alor, koman la trouv manzé ? Atann, ma fini avan. Alé, pou moin, pou moin, pou moin, la, tousèl. Ah, ok, ouais. Ékout amoin. Sa pi rien, sa pi. Atann la, kan mèm. Ou na rézon, ma fiy. Sa pi rien, non ? Atann la, kan mèm, in ti pé. Ma di aou, ta di, la foi déza, ou di amoin, ta amoin in bokal, mé bon. Ma la amenn in bokal, moin, la ? Non, la, ta amoin in bokal, in roun. Lé pa bon. Lé pa bon ? La pa asé. Ah, mé la, mé la proshèn foi, ou koné kosa, sa pran pa in bokal piman sèk. Lès amoin. Idriss, ah, bokal piman sèk. Idriss, i di amoin, sa di non, mi manz pa piman sèk, moin. Déza, dé ke na piman sèk dedan, mi manz pi ditou. Ah ben, Idriss, i di amoin koman fo pa in bokal. Non, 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 non. Apré la, gard bien, gard sa, sa. Gard sa. Ah, i vé dan télé la, hein, la France a un incroyable talent. La Réunion a un incroyable talent. L'homme qui mange un bocal piment dans un repas. Sa sé, non, in zasièt. In zasièt. Dé zasièt la, dézièm bokal piman. Non, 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 malad sa. Ah, ou la ankor bien manzé ? Ma bien manzé, moin, ben. Ah, ou pa manz, bon manzé la. Si, ma manz tout, oui. Non, mé eh, mon karèm la fini, moin. Ma manz tout. Non, pa bien, pa manzé. Ah oui, mon karèm la fini, donk mi manz tout zordi. La manz in pé tro, la. Mé tank ma pa manzé. Mé la, ou manz in pé tro, la. Non, sa va. Ah, sa manz pa. Zamé, mi manz pi, moin, soir. Hein ? In vèr de té. Ouais, alé dormi. Sé se soir, apré sa dormi. Ben, apré domin, i rokomans travay, sa vann in pé la kaz, sa prépar le salon de la mézon, parske le salon de la mézon i ariv bientô, donk sa prépar tout sa, lé paké travay domin. Donk sé pou sa, zordi, sé avèk modérasion, tout avèk modérasion. I boir avèk modérasion, parske na volan pou prann, pou désann, mé i manz avèk modérasion, parske de tout fason, i grosi tro osi, hein. É apré, na bonpé travay domin, donk i fé atansion a tout sa. Ok. Alor, la, ou la fé rankont Shalèr Tropikal. Déza, promièrman, donk, tout le moun, Shalèr Tropikal. Ben la, i vé konèt koman, moin, pèrsonèlman, ouais, moin, pèrsonèlman, la, sé ke moin la rankont mon madam. Oui. Ke, anfin, fitir madam, pankor marié, ou sa marié bientô. Fitir madam. Ou sa marié bientô. Voilà, le 22 mai. 22 mai, ou sa marié. Lé prévu, nou marié 22 mai. Mé 2015, hein, 2015, hein. 2015. Voilà, lé bon, hein. Bon. Parske kan bann boug la, défoi, i promèt, i promèt, i promèt. Apré, i di, oh, 2021, 22. Non, la, sé 2015. 2015. Lé bon, ouais. Apré, la, bon, an fin de kont, nou la rankont anou sur, konmkoi, Radio Freedom. Ouais. Tu vois, Shalèr Tropikal. Shalèr Tropikal. Ouais. La proshèn foi, Kanal Austral osi, sa fé Shalèr Tropikal. Moin la téléfoné, moin la téléfoné. Ouais. Donk, èl la apèl amoin. Ouais. Èl la apèl amoin. Bon, apré, la, kan èl la téléfone amoin, moin la di konmsa, di, ok, lé bon. Bon, donk, moin lavé plizièr pèrsone ki devé, nou devé voir. Ouais. Bon, an fin de kont, se zour-la, é avèk, an plis ke sa, lavé in anz gardien. Ou lavé in anz gardien ? Voilà. Eh, sété ki out anz gardien ? Parske out sèr anlèr laba la ? Non. Sé pa li ? Ah, sé pa mon sèr. Ah bon, sété ki out anz gardien ? Sété in ti kamarad i abit a koté moin, mon voizin. Ah bon ? Ouais. É la, ou la amenn out voizin avèk ou ? Ben oui. Ou lavé pèr boug-la, apré ? Ben oui. Ben voilà. Eh, ou lavé pèr, ou la amenn voizin avèk ? Apré, nou la parti, konm moin, mi ador Francis Cabrel. Donk, koman koi, la, Francis Cabrel ? Ouais, Francis Cabrel. Mi ador Francis Cabrel. Donk, d'ayèr, pou mon mariaz sra, lantré sra pou Francis Cabrel. Ouais. Apré le, koman koi, la retrouv anou avèk son anz gardien, parske èl lavé pèr. Anfin, son ti voizin. Voilà. Hein, li apèl touzour le ti voizin son anz gardien, li, hein ? Bah oui, bah, malérèzman, mi koné pa ousa li lé mintnan. Ah bon ? Donk apré, mintnan, moin, pèrsonèlman, moin la rès dan le sans ou ke, bon, lavé plizièr pèrsone, plizièr fiy, donk, ma flashé su èl. Ah bon ? Èl la flashé osi pou Francis Cabrel, parske moin té ékout touzour Francis Cabrel. Donk sé Francis Cabrel la réini azot ? Voilà. Ah bon ? É o bout de 25 an, ben voilà, sé le, koman koi, 25, o bout de 25 an, ouais, ke le mariaz va se fèr an 2015. An 2015. An mé ? An mé 2015. An mé 2015. Ben, lé bon, lé gayar, hein ? An éspéran ke Kanal Austral va partisipé o, koman koi, a, koman koi, a... Si ou invit anou, nou vien, ouais. A, machin. Anou, nou fé pa dé, nou, hein, ou invit anou la, nou vien, ouais. France, koman koi, Kanal Austral. Kosa i fé ? Kèl késtion ou poz ali ? Mi poz la késtion, ben, si zafèr la bien marshé, si Freedom. Ah. Mé sa marié. Ah bon, donk zafèr la bien marshé, la, voilà. Freedom. Eh, donk Freedom, sé bien in bone radio, sa, hein ? Ah oui. I kré dé koup osi, Freedom, hein ? Oui, sé in bone radio. In bone radio, hein ? Sof si vréman on ariv a trouvé, hein, gingn trouv in afèr, parske mi koz kréol mintnan. Parske talèr ou té koz fransé. Parske talèr, ouais. Talèr ou té koz, eh, dopi talèr ou koz fransé èk moin, la ou koz kréol, li, la, hein. Té gayar fransé, dopi talèr ou té koz èk moin, hein. Ah bon, an fransé, la ? Oui, ouais. Non, mé koz kréol osi, hein. Non, non, mi ékout pi kréol, fransé, moin, koz kréol èk moin, sété, hein. Ma gard si mi gingn koz fransé ou gingn koz kréol. Non, koz kréol, koz kréol. Bon, voilà. Mé an fin de kont, la, moin, mé an fin de kont, par rapor a Freedom, éfèktivman, sé in bone radio. Sé in bone radio. Mé par kont, Kanal Austral i pé koopéré avèk, koman koi, Freedom. Ah bon ? Ouais. Ah. O nivo dirèk, o nivo, koman koi, o nivo de, koman koi, dé zévènman é tousa. Ah, ah. Donk, a se moman-la, Kanal Austral i pé fèr. Ah bon, alor, ben, bon, ma apèl Camille, alor. Camille Sud. Camille Sud. Ouais, ma apèl ali, alor. L'homme en blanc. L'homme en blanc. Voilà. Eh, li, moin. Donk, a se moman-la, ouais, a se moman-la, i pé pasé in ti pé, in ti ékstré o nivo de Freedom pou machin, pou dir ke néna dé pèrsone, néna énorméman de pèrsone ke i pé fèr. I gard Kanal Austral. Voilà. Hein, ben, lé bon, alor. Eh, mé bon mariaz, alor, hein ? Ben, mi éspèr bien ke... Eh, mi éspèr ke le soir de mariaz, ou remèrsi Freedom, hein ? Oui, mé bien sir, ah, lé prévu. Na pa de problèm. Hein ? Ben, Kanal Austral, de tout fason, va ofèr amoin, koman koi, in gro kado. Ben oui, nou va ofèr, ouais, in bo kado. Voilà. Mé bon, inkièt pa. Voilà. Ben, nou invit kèlk artis pou ni shanté dan le soir de mariaz. Voilà. Hein ? Voilà. Hein ? Mé an mèm tan, sa, mi kroi néna Olivier Brique, néna Cliff Azor, néna pa mal de pèrsone, mi kroi, voilà, mé sé, ah, non, non. Li la okip de sa. Mé di pa tout, sé in sirpriz. Ah, sé in sirpriz, alor, mi koné pa, moin. Sé in sirpriz. Ah bon, dakor, alor, ok. Oté, hein, koman ou la fé pou réponn lanons Freedom, ou ? Koman moin la fé ? Hein. Mé koman moin la fé ? Ben, sété zis, moin té shèrsh dé kamarad, sé tou. Hein. Mé bon, apré, atann, kamarad, ni kamaron, kamarad, ni kamaron, voilà. Ben, donk, koman ou voulé fout ali déor, été sa pi. Ah bon ? Parske li néna kaz avan, bien, ou pa de son kaz avan ? Non, ali. Non, li néna mon kaz avan. Ah, moin, mon kaz avan, ninport koi. Li néna mon kaz avan. Parske le soir, la, hein, le soir, ma la travay su Saint-André. Ma di konmsa, di, alon pran in kou. Eh, atann, sé malbarèz, sa. Saint-André, néna malbarèz. Mé non, mé zistoman, mé té fé mèm malbarèz mèm, hein. Ou té fé malbarèz, voilà. Ah oui. Ah bon ? Konmsa. Dakor. Rienk sa. Hein. É apré, ma di konmsa, di, bin, alon, bin, mi abit si Sin-Dni. Mi di, bin, a se moman-la, alon pran in po Royal. Ouais. Sa, sé nout, koman, le méyèr machin. Apré, mi di konmsa, bin, alon, ma mont ma kaz o 5 minit. La, ou fé lé zié dou, sa. Apré, la fini. Hein, eh, ou la parti son kaz promié zour mèm ? Promié zour parti ? Mi koné pi. Dézièm zour, la ? Non, promié zour mèm. Promié zour mèm ? Le soir mèm. Ah ouais. Promié zour, la parti la kaz ? Nou la parti Royal. Ouais. Apré, nou la parti pran in po Royal laba. Apré, nou la parti la mézon, ma mont aèl la mézon ousa i lé. Eh, bin, la fé mont amoin son kaz, la demann le bien. Rakont pa tout. La, in moi avan mariaz, la, tout marmay laba lé shoké. Banna i koné mèm pa. Zot la parti, la trouv aou soufrir. Donk, tout lé shoké, tout pou poz azot dé késtion. Eh, moin, pèrsone té koné pa. Tout. Ah bon ? Sa, sé in scoop, sa, alor. Ah. Rakont pa tout. Ah, bin, mi koné pa, ouais. Mé, oh la la, gard la, gard la, gard tout la figir banna koman i asiz, é ti koné, rann kont, momon, rann kont. La pa di. Bin, mi koné pa, moin. In moi avan zot sa marié, zot i di. Eh, la fwa réini tout banna. Gard la, la, banna lé dési, gard. Banna lé dési. Eh, le bèl fi tout. Eh, bin oui, mé i koné pa, la pa di, lo bann bèl fi la di, bin, zamé, nou té pa o kouran. Mé pa grav, hein, ou si Freedom ou ayèr, lé rankont, sa se fé, hein, de tout fason, hein. Oui, mé la pa di azot konbien d'tan banna i fé, omoin 20 an, lé avèk, la zamé di azot. Ou koné konbien d'tan banna fé pou trouv aèl, hein ? Hein, koman i fé ? Mé la, omoin sink ou sis pèrsone ma parti voir. Ma di konmsa, di, non, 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 non. Té koné pa li avan ? Mi té koné pa li. Ah. Mé la, sink ou sis pèrsone ma parti voir, mé té intérès pa moin. Ma di konmsa, ma di, dézolé. Eh, kosa la fé ke li la intérès aou ? Son linèt si la tèt ? Non. Nina Sangara di fé, i tant in ti morso, i apèl Linèt si la tèt. Ou la zamé antandi ? Lavé pa linèt si la tèt ? Voilà, non. Eh, mé sé koi la fé, donk ? Lavé poin, parske mi té sort la mès. Ah, ou sort la mès. Eh, parske i fo bien priyé pou gingn in boug konmsa. Oh la la ! Au jour d'aujourd'hui, la, fo alé la mès, fo priyé bien, bien mèm, hein. Bin, tou lé moi, i sa priyé. Tou lé moi, i sa priyé ? Bin oui. An plis, sé sa, sé le, donk, a se moman-la, ma oblizé amenn ali. La Salette, laba ? Bin, la Salette. Donk, ou amenn ali, la ? Bin oui. Tou lé moi, ma oblizé amenn ali. Mé bon, alor, hein, kan li amenn aou dan son apartman, ou la amenn ali dan out apartman, promié zour, la ? Non, bin, sé le soir, sa. Mé le soir, la mèm, la ? Ah, la pa fé rien. Pa fé rien ? Non, non. Rien, rien. Non, non. Non, non. Ah bon ? Zamé le promié soir, ou ? Non. Dézièm ? Nou noré voulu le promié soir, mé malérèzman, non. La pa fé rien, rien ? Non, non. Oté. Na zis machin, ékout Cabrel. Ah, ouais. Dayèr, pou mon mariaz, na louvèrtir, sé Cabrel. Cabrel, alor. Eh, lé sir, sa, lé vré, sa, sé di amoin la, la. Promié soir, pa fé rien ? Non. Mèm pa dézièm soir, mèm pa troizièm soir. Mé koman alor ? Ou la vi bann madam koméla, té, i fé pasiant bann boug la konmsa. Ou oi, si na le fon. Hein ? Na le fon, ou rès la, sé pou le fon la. Ah, bin oui. Hein. Non, mé i fo pa, fo èt pasian. Ouais, fo èt pasian. Kan ou voi in madam lé zoli, ou sa pa non pli forsé non pli. Ouais. Mé si zamé ou na in pèrsone i plé pa ou, donk a se moman-la, ou lès, ou di konmsa, di, é konm na plizièr pèrsone, ma parti voir. Hein ? Monsieur Jean-Claude. Oui. Le fruit de l'amour, il est là. Là, là, là. Eh, i vien nou rankontré, se fruit d'homme, kèl fruit ? Ben voilà, la kouri laba. Le fruit de, regarde là. Le fruit de l'amour, il est là, la di. Té, mi konpran pi rien, moin, dan zot zafèr la, té. Eh, i vien rankontré se fruit d'homme. Nou la pa antann sa. Le fruit fine arivé, koman la fé ? Hein, sé in fruit prématiré oubien koman ? Non, té pa prématiré. Ah ouais. Malérèzman, eh ben, èl i ariv bien lontan apré, hein. Donk, eh, si mi konpran bien, zot la fé in fruit, apré, le pié d'boi la kasé, lavé in siklone. Le kosa la kasé ? Ben, le pié d'boi, koi. I kas pa rien, la. Non, mé le fruit la tonbé, le fruit la tonbé apré la parti. Ah, le fruit, é apré, le parti, i replant in not grèn. Ah non, i plant pa, i plant la grèn apré. Ah bon ? Non, mé i kas pa le fruit. Mi konpran pi rien, moin, dan zot zafèr la. Esplik amoin in ti kou. Eh, ah, esplik amoin. Ah, moin, mi koné pa, moin. Ma fine oublié, mi zap, moin. Hein, Freedom, sé dopi konbien d'tan ? Oh, bin, Freedom, la, ah, plis de 25 an. Oui, donk, omoin. Sak mi antann parlé dopi talèr la, sé in rankont sur Freedom dopi plis de 25 an, sa, alor ? Oui. Ouais, omoin. Ah bon ? Plis de 25 an. É zot la atann 25 an apré pou marié ? Voilà. Bin, fo bien, fo pa alé marié dirèk, dirèk, in, fo atann in pé. Kan mèm 25 an, sé in kar de vi, sa. Apré, lé pasé, lé bon ankor, in, mé bon. Lé pasé, lé bon ankor, la, alor ? Non, nou lans anou. Ah, mé la, ou risk koi, la, apré 25 an konmsa ? Non, mé on sait jamais. On sait jamais. La kord, sa mèt amoin la kord. Sa mèt amoin la kord. Ouais, voilà. In, mèt pa li tro la kord, in. Non, non, la kord, non, mi mèt pa, mi mèt pa la kord, moin. Sé, moin, pèrsonèlman, bon, j'ai une fille, je suis très content d'elle. Akoz koz fransé ou la èk moin la ? Arèt sa la, té, mé dopi talèr li koz kréol èk moin la, li apèl amoin in kou de fransé, té. Fransé, mi konpran pa tro. Non, mé mi koné ou konpran pa tro. Voilà, moin, mi konpran pa tro, moin. Mé di konmsa, di, moin, pèrsonèlman, mi di, mi èm pa tro koz kréol non pli, mé an mèm tan osi, mon fi, sé tout pou moin. Ah bon ? Parske moin néna in garson, é moin néna in fi aktièlman, donk, konpran. An plis ke sa, mon fi i resanm amoin plis ke son momon. Ah bon ? É normal sa, lé fi i resanm lé papa. Voilà. Lé garson i resanm lé momon, lé fi i resanm lé papa. É la, mon fi lé la. Hein ? Donk, konpran ? Hein. Ouais, é sé in plézir pou moin d'èt avèk èl, de fèr tout sak mi doi fèr aktièlman, mi fé pou èl. Lété gayar, lété bien, lavé tang, lavé roti pork, lavé brèd, lavé piman, lavé rougay brinzèl, é tousa, té gayar, in, super bien. Bin, nou retrouv la proshèn foi sur Piment TV, sur Kanal Austral. Justement. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.